So, hello guys, sanorokno haino hai dibor kaham, diborni jorao haino kaisa vlog o haino hai lamsogo. Tini vlog phaimangkha, tabuk chwng tabuk Polas bai thana nai tongo, parcel naharnani bagwi, hingke sokbaijak. Omo lamao chwng tai kotek jora thangwi nainai bo, bono yango phaidi hinmani phaiya. Hingke Flipkart ni haite kaisa parcel sokbaijak, then chwng tamo manwi naha norok nai tongdi, chwng norokno phunuknai. Ani ya, actually, Polas ni se amo, hingke ang khe Polas ni oro phaijak. Hingke tabuk norokno haite vlog phunuk tongkha. Hingke Polas ni parcel sokbaijak bo tak onek mane doi tongo thana bagwi, nahana bagwi. Thangnai ni pura kwchwng. Tei bo parcel nahana thangma se naisiri, urike thang. Suitcase ni, pura suitcase ni kanchwlwi, ingo shirt rok kariwi bo chumui thang. So guys, chwng tabuk thanai, let's go. Chwng tabuk phai sokpaikha, nasingwi tongo tabuk Flipkart ni je parcel rinaino, tabuk sokpaikha bo. Actually chwngno call khai aphuru khe tamo hinwi sahor, sokpaijak hinwi sahoro. First phai. Buphang kotor. Norok first phaisidi hinwi sahoro, hwnkhe Pagla Bazar chwng tanglai haikha. But tophan bo oro kwrwi. Hwnkhe chwng tak bono nasingnai jalaikha. Tabuk tei kaisa bo location samo o chwng tabuk thangnai, chwng amo lai phaikha bo alok kwrwi hwnkhe, hwnkhe chwng tak bo location je samani ah jaga o chwng thangwi thangnai tabuk. So finally tabuk phai sokpaikha chini parcel. Hwnkhe bo tabuk chwng kutung no naijak boroni, hwnkhe no bo phai sokpaikha. Tabuk parcel nanai. Just tabuk Polas tam nahanai. Parcel bo tabuk nahai paikha. Tamo wansuk tong bo tabuk bini parcel sokya. Bini parcel sokpaijak hinwi bo tabuk tamo wansuk tong. Ha, tamo ai ade rogo piung rogo tamo ni amo tawa de. Tihe ni. Ha? Sida. Chwng tabuk khalai sinai nogo, narwgwi paikha. Norok nukha na omo tam kotorma nogo thangwi norokno phunuknai unboxing khaiwi. Hwnkhe norok nai tongdi. Teibo interesting no manwi tamo. Amono norok kaham khlaiwi phunuknai, review rinai vlog, o vlog o. So, chwng tabuk thalai sinai. So, naidi, quality onek kaham hinmano norok, jodino omo hai bag mane Flipkart rogo order khaina muchung kha hwnkhe khaimano, quality onek kaham mano. Naidi Polas bo bag order khaimani unboxing khai phunukha norokno and quality check khai naidi norok onek kaham ani je opinion no, mo quality hwnkhe onek best wngjakha ang. Tamni hwnkhe aswk dam komo omo hai quality bag manani onek kok tubu. Tei waterproof se le he. Hwnkhe naidi yang tola o. Waterproof, waterproof hai de. Waterproof system mane mo twi soiji bo thaya ta bisingo. Se siya. Mo twi bisingo thas thaya je song watwi manjak de twi. Ne korana. Bag ni bung naidi bo. Bag ni bung mo hwnkhe Wesley. Oro tamo swijak, "If you like this product, please rate us." Ang pura pasta wngo mono wngko rio, star rio. Nungno bwtwi hema tongkha bag. Hingke unboxing norokno khai phunukha, chwng bag order rina hamani norok nugwi mankha. Ekdom quality onek bhalo, hingke onek kaham. Omoni price hingke bwswk? Bro, price bwswk sakre hai nwng nahamani? Price, akon price sak. Price wngkha 472. 472 bai, omo hai quality bag manani onek kok tugu bai. Hingke norok search khai nai mano Flipkart o, jodi norok nangwi tongkha hingke Wesley hinwi, ha? Wesley hinwi search khai khe hino phai phainai MI system bag, hingke norok no nahano hingke norok nahai mano. Onek ang khe sao mane norok bag nahano hingke omo hai jodi hamjak tongkha hingke mo bag onek best wngnai, mane low price ni bisingo. Ekdom kok kaham. So, let's go.